Dyma Iwan dwi, dwi'n gweithio i Mentrau Iaith Wrecsam. Dwi'n siarad Llydaweg, efo'n mam a Ffrangeg hefyd. Cynefo! Bonjour, je m'appelle Ant et je travaille au Mentrau Iaith Bangor. Je parle français, mais malheureusement, je ne me souviens pas le mot pour mougout. Qu'est-ce que c'est? Ja, der Job läuft gut, super, danke, macht's gut. Helo, Dani dwi'n cyflenni cynllun Helo Blod Lleol. Dwi'n dod o'r Almaen yn wreiddiol, felly dwi'n siarad Almaeneg yn wreiddiol. Tschüss! Helo a siwrmai, enw fi yw Owen James o Menter Dinefwr a mae'r merch bach lwcus hon yn cael ei magu yn dwy iaith, sef Cymraeg a Saesneg gyda fi a mam sydd yn siarad Saesneg. Ar y nod yna, on that note, let's go find Mum because she's got a surprise in her nappy.